We feel so honored ekuseni ukuba Nkosi wasikhethe sodwa naseGomora. Kodwa wafuna uba Nkosi sizoxhamla to your kingdom. Zukiseka ke Nkosi ekuseni. Khonzazana wakho Nkosi umile. Siyamazi. Sivile ngaye. Kodwa ekuseni nje Nkosi. Kanemini nje amaqanda. Sifuna ukuthetha kwakho. Okutsha okungaqhelekanga okuza uhlaba kwahlule unyothule uthise ugungule udala izinto ezingekho elezingekho enkantosini kodwa sibekho sizosho ekuseni lalelani khona inkosi yozuko awuthetha yona ngo siyakhahleka ebulizini bamandla wakho uze wena we give you all the honor. We exalt you in Jesus' name. Amen. This will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God. And this will continue. This will continue. This will continue. So lento uPaul athetha ngayo yokuba ku-equipwe i-saints uzawuqhubeka lo msebenzi woku-equipwa until lide elibandla lifikelele kule ndawo yokuba umsebenzi lo ibhali isetwe verse 13 nguKristu the fullness the yabulisa kotata umbali ngegama lenkosi eyona nto ekufuneka ibandla libe yiyo kufuneka lifane noKristu in his fullness, the stature of the fullness of Christ, which means ibandla funeka lifane noKristu in all aspects. Now as I was praying ndifuna ukuyiva ukuba ithini lento ndize kanjani kubekeka uMongcelo ndibuyisela back kwinto besike sayitreata kulocal wam uthi kuqala nje makuthethwa ngematurity okanye ngegrowth uthi akho nto umzali imstressa ngathi ngumntwana ongakhuliyo uthi but funny enough kwayena uthi akho nto istress umzali ngathi ngumntwana okhulayo uthi akho mntu uhlupha ngathi umuntu ongakhuliyo uthi akho mntu uhlupha ngathi umuntu okhulayo. The same parent une stress xa umntana engakhuli ngokwe milestones uthi but the same
parent ine-stress xa umntwana ekhula. Besithetha ngoku besiphuma nomakoti uGadu. Le nto ibithethwa nguBabuthwala uba umntwana xa ungumzali okhulayo udlulile kwesa stage soba ubumncelisa umncancisa yayibona ne esengumntana omandi olala uyakhula ke ngoku uyaqalisa ufuna ugaqa andithi nawe ufuna gaqa une stress xa ubona abanye abantwana begaqa wakho engagaqa now that egaqa ngoku funeka urhawule ngapha ube ne stress because uyakhula. Now uthi the same applies to the church. Ibandla liyabafuna abantu bakhule ngokokutsho kwalo. But immediately the child manifests i-growth ingxaki khona we hinder. Uthi akho umuntu uhlupha ngathi ngumuntu okhulayo and yet akho umuntu uhlupha ngathi ngumuntu ongakhuli ngoba ibandla kuthiwa asimfunisana uba ngabantwana oko benikhona izolo sanukhala oko. My good God, when usindiswa kuthiwa fundizwi ndibalele nzikhansilasi thandaza gcina fellowship ukuze kuthini. Now I once said this mhlambe ndandingayithethanga ngesimilo ngoko ndizozama uyithetha ngesimilo ngoku. Akho mntu uhlupha ngathi ngumuntu ofundizwi, akho mntu uhlupha ngathi ngumuntu othandazayo, akho mntu ohlupha ngathi ngumuntu ozihlambulula ohlale clean. Because once uthuma umuntu to these 5 pillars, expect that a dynamic person will be birthed. Masitoba after phumelantu umseku uthunywe nguwe. Okay, beningahalishi mayelana efuna incoko. Uthunywe nguwe. Wathi uyukuza khule makenze izinto. Now uzenza ezi zinto religiously. And ngexesha utata uMabhena ukusithi kumandi izenze bendicimba uthetha inyani. Bendicimba unyanisekile. Bendicimba you are after my well-being. I was sure. But ndothuka xa ndibuyela kuwe neziqhamo zalento ubundithume kuyo that you are the very person. Ngoba ufuna umntwana okhulayo. Ngoba umntwana xa ekhula iwazi ngoku ama-2K. Awusiwaza nangeyiphi indlela ama-2K. Umntwana okhulayo ngoku xa uzoyothenga igrosari uhlala nabo ngokubabuthwana. Awusazi nje uze ne-Rice Krispies nako konke. Uzakuxelela uba no, I don't eat this. I prefer Otis. So you have to sit down ngoku because uthini? You discuss ngoku into zalapha ekhaya. Uba ngoku ndicinga uba masingabi nayo i-helper. You discuss with them because it's going to affect them. Xa sebehleli ke ngoku nawe phansi bazokubonisa nezinye ii-angles ubungakhange uzi. And if you are a rigid parent uzoba sengxakini. And ngelishwa i-Pentagon ibithengwa nguwe. Uyithengela bona ukuze bakhule. Bakhulile ke ngoku. Deal with the consequences zokukhula. So I think as leaders, as the congregation, as the church, as whomever, we must understand ukuthi xa ufaka imbewu umane uyinkcenkceshela, yes, it's going to sprout. Deal. Now, coming back kule ndawo, umuntu okhulayo sithina nge-spiritual maturity. Ndicela uze ngaphandle ne. Ndicela nabanye abathathu or 4 beze ngapha. Now, ngokommo ne spiritually bekufanele sizalwa just like uAdam ne sifika sesibadala spiritual.
Now, kukho ke ngoku ezinye ivesi ezithi you must grow in the grace, you must grow in wisdom. Even Jesus kuthiwa he grew. He didn't grow kahle spiritually. Ne? He grew in the other aspects. When our physical stature, when our wisdom, when our with favor with God and the grace, ne? Inedala lonto yinto ubana njema kwelicala spiritual sondelane. Spiritually ngeba ngokokathixo uzalwa so uyi-complete package. Uzalwa so uyile prophet, so uyile intercessor, uzalwa so uyile nto le. But now you need ukukhula kwelicala to balance this side. This side doesn't have a problem that much. But this side ayikwazi ukuziveza izmanifeste izinto zelicala because of the hindrances zelicala. Ndicela letyala ibhutwa. Now ndifumanisa into ethi apha ekukhuleni kwethu njengoba sikholwa, there is a curtain that makes sure that it separates. It separates elicala lelia. Ngoba njengoba separate you, once you grow kula macala, you'll be able to maneuver and handle elicala. Uzokwazi into yoba when you grow in the grace of knowing the Lord Jesus, uzoba very deep in spiritual things. Sensual elicala seliphelele qha awukakhilekelwe with the whole part because of this. Now uthi uMangcwele kum le curtain zizinto oMangcwele usincede zizinto eziqala kuqala even from generations before you. Into endabanthandaza kakhulu uMangcwele ancede kule nto yinto uba ixesha elininzi as abazalwane asiyikholelwa le nto. Cela nibe niyohlala phantsi phinde ndimbize. Asiyikholelwa into yokubana the reason why we cannot exercise fully le nto uThixo afuna sibe yiyo is because of izinto zasemakhaya. Ziyikhethi. But the enemy doesn't have a problem with a church ekhulayo in numbers. The enemy doesn't have a problem. Nalapha East London we have so many denominations eziright ezithetha ngoYesu. Andikathethi ngezinye ezicult nento. Ndithetha ngezigenuine ezithetha ngoYesu lensindiso. Genuine. But all of them combined, put together, cannot bring East London to its knees. They cannot make an impact evakalayo to the principalities zase East London. Nditsho mna kula local ikuyo ikonzo yakho, that the area has not yet felt the presence of your local church. And ndifuna uyisusa kwi-local church le apho ndiyakhona ndiya kwi-individual. It cannot feel the impact of a local church because the local church is packed with individuals that cannot impact their families. Okay, masiyeke family. It is filled with individuals that cannot even impact their own selves. Lento uPaul athetha ngayo uba as fivefold ministers umsebenzi wazo kukumqonqa so that apha kuwe makude kubonakale lento
ayiyo akudalele yona afuna uzimanifesta ngayo through you. But ufumanisa into yokubana umakhulu wakho nemimoya yakhe still reign in you. Yabona kungqina bekuthethwa. Mna I was married for many years and ndathi kuThixo, yazi Thixo, ndiyabeva abantu bathi ndiyakuthanda balile bethetha ngoYesu. Beqo hayi ndisisi iminyaka futhi ndishadile. Nokutshata ndiyazazi ba ndeva ngongcipho uba inoba nguye. I'm being honest. Yabona ungcipho uve nje ba ikhona lento ngathi but I'm not sure. But kodwa ikhona lento manje ngakoma hayi inoba nguye. Yayibona la risk. Now ndizofumana sendiphakathi emshadweni wana andiyazi le ncasa le andinayo lento isuka ngaphakathi imenza umuntu ukuba xa ethetha ngalomuntu kukuphuphume anayo. I had to go to God that not anayo mina le and I need it. Ndafumanisa bekuhambeni chini umthetho wami bathe waqhawuka apha. Ndinezimbo zikatata. Ndiyakholwa. And mamelani ne izinto ngawe ne you will find out in stages. Hence mina ndimdabukela umuntu othi ufuna ufunda omnye. Ngoba kwawena qala usazazifunda sana la kwawena lo usazazibona bendleleni. You is phaser. Kukho stages ebomini bakho ezine strongholds ezithile. Ongekadibani nazo uzodibana nazo mhla wachata mhla kwakho umuntu oyi opposite gender next to you. Uzibone kumanifest izinto. Ubona no. Bendingayazi and when you trace uyifumana no yebo wena. Did you kuni waphatha waqhawuka nomtshelo wakho? Because I found out uba utata lo wami umzalayo. Ongosa niya recorda nina ne. Ndafumanisa I know noqhubeka sasa uyibeka ngendlela ephucukile. Ndafumanisa into yokubana apha kukho umuntu osizalayo one character ye self-centeredness. They're trying to tell that because it was a stronghold that I had to overcome. And ezinye, let me tell you the truth, ezinye andikaqini. Because zihamba ne-stages. Ezinye zizimanifeste before ndibe ndiyanikeza into yoba ndikhe ndishumayele. Ndandingashumayeli mna nditshate ndingengomntu ushumayelayo ndingayazi neBhayibhile kakuhle. But uThixo wandinceda apha endleleni. Now that ke ngoku sekufika itu ndifumana ke ngowamani. People can love you ne. Futhi ndifumana lathando ndandikomba ndiyarhalela baphinde bakureject. I had to deal with the rejection yabantu ke ngoku because bendingayazi uba ndidibanje xa ndirejectwa. Xa ndirejectwa ndirejecta abanye nam. And apha ebuhlungu khona ndifuna uthandwa ngaba bangandifuniyo. Aba bandifunayo basafarisha i-consequences. Yeni nani? No, siseklento ye-growth. Because there are things that will make sure that you don't reach maturity. Ziyakutsala, ziyakubanga. I will tell you in the afternoon but why zingafuni. Ziyakubanga, ziyakutsalela emva. Ukumve kusithiwa umuntu ugifted ngasenimgcine epulpit. Because ukwehla kwakhe usesikiswe akazenzi. Akafikelelanga eku-understanding that
kule level kuzoku-abortisa the things of God ezikuwe. Without a doubt you are anointed, without a doubt you are gifted, but zona zizokukhuhlela ukwenzela uba kuthiwa asimnqweneli. Kanti unolaka lukamakhulu wakhe uneqwakazi. Eminye imitshato ayichithwa, uxolweni bangcwele, asikho kwi-marriage tontoni. Kodwa ndiyafuna uba sifike kule ndawo ngoba it's one of the areas that are rejected and overlooked even in local churches. Aba bantu batshatileyo, kutshata abantu abasindisiweyo. Sesithetha ngale scenario sibayeka abantu bathanda uThixo bobabili. But the problem is that neither of you have ever been to deliverance counseling. Demon counseling leyo yokuba nizotshata. It's good. I've been to it. But zange ndiyenziwe i-deliverance counseling, whereby kuhlalwa nam phansi kuthiwa khawubhale about your family. Kubani umamakho? Kubani utata wakho? Uyabazi na qala. Siqala. Do you know your parents? Hayi ndikhuliswe ngudabawo lo. Siqala apho ke useke uza kahle. Where is your mother? Where is your father? You will see that a lot of people will break down now. Akamazi and inhliziyo yakhe ibifuna ukumazi qha zange kwenzeka amazi. Qalapho ke ngosimlandi uba how do you feel ngokungamazi kwakho? How do you feel ngokukhuliswa ngudabawo? Uze nayo because then mabhena sinamaqwakaza nje emizini yethu emitshatweni. Ayikuyo lo muntu utshate naye akanga qha ingxaki yakhe yintuba ngoku ufikele emntwini onenxeba elingazange li-adresswe. Size kakuhle nawe babetshatile abazali bakho kowenu kuyatshata. Nkosi yam ndiphasa ndaxabana nosisi ku-girls gathering. Ndithi kubo, and I still maintain what I was saying. It is a responsibility yosisi abadala abakhulileyo enkosini to see in the church, njengoba beyigruphu yosisi ne, to see ukuba ngoku ngobani osisi who according to the timetable of God should have been married. Yes. Ngizobethwa nyani. Yi-duty yosisi abadala abakhulileyo enkosini abangenangxaki nosisi abatshatayo to see that this one is blocked. There is a spirit that is blocking this one from getting married. Baye in the closet, bangayikuye. Baye in the closet, futhi bembalwa nabo, and release. Khawule. Because into eyenzekayo, if asiba releasing into godly marriages, the enemy is releasing his own into marriages with faulty foundations. Kuze kuthiwe nabo ngoku abakholwayo bayadivosa, khange bareleaswe. And osisi abadala nomama abadala xa bemiswa bayambona xa ingenguye, they go back to the closet. Ayikokuthakatha okumnyama kokwalapha My good God. If the enemy is able to shift and change destinies,
children of God. Xa bebona uba iyahijackwa idestiny because ungena emtshatweni ngenxa besithi late, ngoku ungena emtshatweni orongo, kuthiwe nqanda simakade. Not ngobani, siyavala. Not because bavala kuba ubale hambo lwesithathu. Mhlawumbi ngelinye ixesha ngahambi nolwesithathu ngenxa yemeko ezithi, but bavala because in the spirit realm bayayibona into ecloses and izohijackwa. Bambona umfana uba lo mfana lo ubone umuhle, wabona ukufunda ngelinye ixesha kurongwa, but i-growth yalo mfana izobeka i-full stop up because akutshadwa ngobuhle. Uyabona uba bekunothiwa ndinothi abafana abengekatshati ndinobamakethela nje uba bakhe bathethe nomyeni wam, bathethe naye. There are things that I cannot share with you, but bathethe naye. And aveze ukuthi kukho ixesha apho when your wife ilahleka, iduka, the husband has to be the one who goes. Akhumbuze uThixo ukuba ndamnikwa nguwe Thixo. Ngeke this one ngeke kube nje. I remember he told me xa sendibuyele ezingqondweni uthi one of the prayers I used to pray yayisithi Thixo ndizomphathela iipesi zakhe kwiindawo azoministerisha kuzo. I had never ministered. Why ngantshadanga ndiministerisha? Zange ndaqala nangeli xesha uthandaza lokuthandaza. I had never. He had to prophetically declare. He had to change. Ebona ukuthi the enemy is trying to hijack. Wanengithi noma ndiyazi unikwe ntoni kodwa ngoku let me orchestrate it in the spirit. Nothetha ngegrowth because ezi zinto zisibangela into yokubana ibandla lisokole because ibandla ligcwele abantu abanamakakada who have not yet let go. Yebazalwane sitshata abazali bethu benamakhosikazi amaninzi amanye angekho official. And you think that Lord izokulandela? Izokulandela. Uzodibana nawe udikiwe nguye apha endlini ubona abanye ubona abanye ukholwa. Hayi yena singcwele nina alinaso sosithu. Alinaso sosithu. And if it has skipped you, izoye ebantwaneni bakho sana la. Kufuneka abantu who are able to do mapping and tracing. Kowenu uba abantu basekhaya noma kowenu asikhulanga thina ekhaya kukho magqirha nantonto kodwa sikhula izimbo zikhona ngokubona into yoba ubuyayiyeka le yebantwaneni bakho. If utshate unomntwana unabantwana vala mayingaphindeki. Uba ungatshati uye wanomntwana okay ndiyazazi uba ndi all over that. Have you ever tried to sit down and check nyani
uba umama wami wayendifumene before yena ngaphi uhle nawe. Okay mandiyisezwini mhlawumbe izawukacaca. Nemkhumbula inkosikazi ka-Abraham. Kwenzekani lasisi? Andizange abe nabantwana. Wathi wanaye semdala. Wanomolokazana. Kwenzekani umolokazana wakhe? Wavaleka na. Niyayibona uba because if there are certain things that you do not address, zizovela. Zithi ndilapha. Ufumanise i-growth yakho iyabambezeleka ngoba kuba ngasa kuvela izinto. Zidinga somebody who's going to be intentional. Spiritual growth asimeasurishanga nge-gift no-operator nezilwimi nentombi. Spiritual growth is where there is a balance phakathi kwelicala ne-graces ezisezinyuke zazofika apha kule level ka-spiritual man wakho. I-level yokukhula is measured whereby your own mind has already been under the authority and captured to the obedience of Christ. Your mind. Ingqondo. Because there are things that God is going to tell you and your mind will fight. Awukaliwa i-leadership. Yeke namhlanje sesibese siqale ngengqondo yakho. And xa ikulwa iqala kuqala kowenu. Ithi ucinga ungubani. Kaloku wena wazalwa intombi. Awubona uba kule cawe kumanyelwa abantu abazelelwe apha. Kuthi ingqondo kuhlebezela wena. Ithi awubona uba apha funeka uqala ube inkosikazi ye-leadership ukwenzela uze nesiprofethi. Asisumanyelwe futhi singamanyelwa nyhani coincidental. Funeka ke ngoku you put on a fight with your own self. Uthi Paul I beat ulwa nesiqu sakho so that xa sele uThixo efuna amajoni afuna imatured xa kufika i-rejection ifike ibounce ngoba sokumisile ayisakwazi ukwenza nto. Xa ifike isithi kaloku wena waphikwa ukwazi uyiphendula ingekagqibi nothetha ukuba isokhe ndaphikwa ngabazali ndaphikwa ngutata kodwa uKristu yena wandivuma. I no longer belong there. I belong to Christ. It's not a matter of speaking it. That is actually warfare. Ulwa nesiqu sakho. Naniphathe andeza that mabheni pasawashimayela yedwa shemtata. I was ready to write you a message. Ivukile ingqondo. Iwarfare inzima. Isithi you can't. Akusenzo mzama ukuthi bazali bami. Lento yokukhula ayiyonto ka one day. Ayonto yokuba ume apho uthi hayi nokukhulile. Hayi ndithe kuThixo futhi ndandijonga Thixo Smile. Le itopic andikwazi ukutreat. Naqala uyayiva? Wathi hamba. Hamba. Mna ndimo zothetha. Wanento ethi lezi zinto zikunzimelayo. Ezi zinto udibene nazo. You are not the only one. Ukhona nomnye odinga ukuvulwa amehlo ukuba these things are real and ubuyazi-entertainer zifuna ukukuvalela uba ungafiki kwa-stature. Uthi uZechariya senzeka
kubakho impondo ezivelayo ezine. Ndabuza uba hayibo ithini lento ezimpondo? Wathi these are the horns ezibhizi, umsebenzi wazo is to scatter. Not only to scatter, uthi they make sure that nobody raises their head in Jerusalem, Judah. Uthi akukho mntu, and when you check ufumanisa uba hamba nezimpondo nam zinhlele lezi. And when you also check, ayidindodwa nasekhaya. And ndikuxelele, the Lord has a purpose ngokuba achonge wena in your family. Ndikhe ndamkhalazela mna no Lord, it's too much. It's too much. Because ezinye izinto uziveze ebusuku ndilele andibonise ekhaya. Ezilalini ekhaya khulu. And now ndakhumbula uba ekhaya khulu apho sithi kusezilalini khona ekhaya kulapho sikhule, utata wethu ukhulele khona ne. But abazali bakhe, utata omkhulu wabhubha, but utata washiyeka apha ekhaya khulu, akathenga nxiwa, akazakhele lakhe nxiwa, wakhulela apha. So kwasekhaya ke ngoku ezilalini nathi. Now ndiyayilanda ndifuna hayi man kukota mkhulu apha. Kahle kahle. Kukota lomkhulu. Now that is why ezinto zizibona zine legal right. Zazibekwe ngutata omkhulu nenkosikazi yakhe. Now when uyafika andingonyana mna utamkhulu, ndingumzukulwana. Nangoku uvela umzukulwana ufuna uadressa ezi zinto. Zaphendula. Zafuna undazi uba ndingubani. Futhi xa sithi zaphendula ndithetha nge-indirection yasemaphupheni. Ndifuna ukunika i-task ne. Ubusuku nje buyi-1 uvuke ngo-12 ne. Uthandaze uthi xa uthandaza, I am addressing all strongholds and altars zasekhaya. Uzuvuke uthathe phone number yamakho uthathe umabhebe undibalisele uba kuye kwenzekani emveni koko. Those things don't play nge-territory yazo. Okokuqala zindala. Uzofumaniswa kwa utata omkhulu ufike wazivuselela, azifakwanga nguye, zifakwa ngowakhe utata. Ufumaniswa ke xa usithi uaddress into ethile, mna zandinika umpu, zasileqa ephupheni, zandinika umpu. Andizona siphethe imiphu mna ndiphethanga, zandinika umpu. Ndawuthatha xa ndiqala udubula ndatsho kusister wam emqolo. Ndavuka ndathi jongani ndiniyekile. Okomzuzwana ndiyabuya. Ndathi ndiyabuya. Ndabuyela kuThixo ndayofuna istrategy. Wathi uThixo no. Your prayer was innocent. But you did not take time to learn about them. You did not take time uzichekisha, because now that uye ngevudu wakhaleze wafuna ukulwa, I demolish. But as a result, their plan worked against you. You cannot take weapons from the enemy and think that you are going to overpower the enemy. Ne? So what you could know, hlala phansi. Every time when you see ukuthi kukho i-activity of the enemy, so khawuleza uthi uthi now mlinde, makangabi nguye who determines the pace of imfazwe. Sit down and wait for him. Ekumlindeni wakho umlinda in prayer uthi Thixo jonga
ujonga usathane uyadakasa nanku epitshoza kwi-area ethile. What should I do? You remember yesterday bekuchiwe kodwa when you are a son you go and discuss uba andibethekile kwikona ethile, then what is the strategy? Wathi kumno seek a strategy. Ndasifumana strategy. Wathi kum xa udilishana ne-altars and you are trying to rescue yourself, you are trying to rescue your siblings, and also you want to be a game changer, a pioneer of a new thing in your family. Take time in prayer. Yayibona la nto kuthiwa i-fasting, umntu athi ube fasting nge-6 months. Ndidla ngoyiva ko-apostle Osai athi ubengene ku-fasting yonyaka. This was a fasting enjani? But no, ngelinye ixesha you take 1 meal a day for 6 months. You are addressing altars. But altars can't be addressed with a 3-day prayer and fast. No, they are too old for that. Ngelinye ixesha, and it is how you must do it, and it uzoyozibuzela enkosini. Ngelinye ixesha, he will tell you ukuthi nikela, giving. Uthe omnye usisi kwenye testimony ebengiyimamele uthi, I used to be working as a prostitute. Uthi nje manje prostitute, I wanted to attract only men with money. Uthi la prostitution ayo leyo mestradweni andiyazi bayenziwa njani, but andiyazi. So uthi I only wanted to attract men with money qha. Uthi I had to go to umntu igqirha elithile lindinike ke ezi. Uthi now usesindisiwe ke ngoku. Uthi izinto ndizithathela to equip the saints. Uthi ke ngoku xa sele sifika phaya, sifika kweza altars kusithwa, in order for you ukuthi usucceed kule nto, ambofuna mhlawumbi inkomo, ambofuna igusha, whatever uxhele yona uthithi ne. Uthi ke ngoku ndifuna uza kule nto yemali. Uthi when I want your husband, ndiyo slaughterisha inkomo ekosta mhlawumbi 10,000 rands. When you want to come against this spirit esays umyeni wakuba ahambe esithubeni, uthetha ne-100 rand. Uthi in the altars, the altar with the highest sacrifice will speak, and it will prevail. Uthi I want to conscientize the body of Christ when it comes to things like giving. Uthi kukho amaxesha apho xa kufuneka unikele for into awuthendi thixo ne, but uthi kufuneka unikele uve kucontsiza apha ngaphakathi. Uthi same applies with prayer. Uthi if iprayer ayikakubizi into yokuba kube buhlungu ngaphakathi kuwe, ukhalaza uba abanye abantu balele wena uhleli, uthi that is the level of sacrifice that speaks in your altar to overpower. Uthi xa senosithi uyathandaza, pray without ceasing. Uyayibona la nto sithi xa sithandaza, konzekile bazalwane, hayi konzekile, ayirongwanga ne, siyitsho kulaa element of faith yabona. But ngokomo, a person who is supposed to say kwenzekile is a person in our midst who is spiritually inclined, okwazi ukutap ina eve ukuba ngokwe-dipsticks indawoni. If yena lo mntu uthi kwenzekile, then kwenzekile. Because uyiva in the spirit ukuba the prayers have gained enough weight such that amafu
imithandazo. The rain now is ready to be released. Amafu are ready to dedela imvula. Oh, Jesus. So, xa sele kusithiwa ke ngoku kuthethwa ngale maturity ne, ndifuna uzane nekhaya kuqala kakuhle. Kuthiwa ke ngoku ngulosisi uthi kukho abantu singakwaziyo ebesingakwazi uhlobo ukuba thinta abo abantu, besingakwazi ubachikimisa ngexesha sidibene nabo eklabhini. Uthi because upon their lives is layers and layers of prayers. Prayers made by their wives. Uba bachatile nabantu abathandazayo. Uthi mostly prayers that are made by their mothers. Uthi it doesn't matter whether the mother is deceased. Uthi the prayers are like an investment in the spirit realm. Uthi zimkhaphela noba uphi. Imithandazo yalo mama igada lo mntu noba yena akase noba uhamba endleleni erongo. Nanikhe nabava abantu basela etywaleni athi xa seyixinile athi ngeni ndenze nto mna bafana bam ndiyathandazelwa nasandisifanisa nabo, because they understood ukuba ekhaya the backup that I have ayiyo yanamhlanje. It was from the day waconceived. Constant prayers were made. When we are a generation ekhilekelwe ngolo hlobo, when we are a generation that has reached that level of understanding, sizobathandazela noba ingobethu kodwa balapha enkonzweni. Sizo-invest our prayers. Noba ungusisi, you will be investing prayers so that xa sele singasekho kungasweleki mntu, kungasweleki mlandeli. You will be sure of the prayers that you have invested ukuba from time to time God will raise up a man. I trust the prayers that I have made. Ubuthixo uzomvusa noba kamvusanga kweyam indlu. My God, noba kamvusanga kweyam wenu kodwa uzomvusa. And when we have reached maturity, ndicela uziyekeze. Xa sele uthixo sincedile, le veil, le curtain yasuka. Hey, moya wenyaniso. Seyisusiwe into ye-self-centeredness. How do I put this? Seyisukile into yokuba xa kuthethwa nge-blessing ndicinga kuthethwa ngefamily yam. Seyisukile loo nto. Xa sesifike kulaa level yokuba si-invest in-prayers, ndithe uyambona in the spirit realm uba it's not normal le nto yokuba lo mtshakazi abe akakabi nabantwana. You go back to the closet, you invest in prayer. It is not normal for lo sisi okanye lo mfana uba akabe akakaphangeli, ubhlokhiwe somewhere. You will invest in prayer. Ngelo xesha abakho abakaphangeli, but unetwethi it's okay xa mna ndingayifumenanga. My good God. Kodwa mthandazo wam ndiyakuthuma. I'm sending you to a place and I cancel every hindrance. It's okay mna ndisayifumenanga ndisaphangelanga. Okay. Kodwa lo yena ndizamprotecta at all costs. Ukuba yena makathi arise for the sake of her family. Enyama inangxaki ngoba at least is able to survive. But if I don't
uThixo lemvuselelo kungabikho umuntu ozobhudwa yiyo ngoba sizobe sesidilishene with all the strongholds and the blockages ebesibangela basingafiki siyingcamlele nje uThixo ayifunayo. And not only are we going to be doing for ourselves, but jonga abantwana bethu, our sons and our daughters, they shall tap into Joel chapter 2. They shall prophesy. They shall be able to see visions. Yeah. Sizoyipheka in prayer. Sithi ewe nandi ivalela mluba at the age of 16 ndingamalanga yomlilo ngenxa ye-strongholds zasekhaya. Kodwa watch this space. Kukho igeneration ezawuprofetha as early as 6 years. Ngoba I have grown to a full stature. Ndiya understand uba xa uprofetha okamama umfaka uprofethela nabam. My good God. It's not about me. It's about the body of Christ. Once the only problem we are going to be in a church is that sizobayile ngxaki yokuba sizane nento zikaThixo futhi sizoshiyana ngotyefezo. Uyabona verse 3 mababe busy masibe yityhu abe busy verse 3 kuphume wena kungena umafaki akele sesithi engakwazi nozibamba esithi botata nansi athi xa ephuma kungena intombi yami emva kwakhe iyakhumsha laa nto. I had a dream kodwa ibe i-spot on abazuvalelwa mntu. And once it is like that ibandla lizokwazi ukufika kweli zinga uThixo alifunayo. Can you imagine how much of a problem we are going to be in the kingdom of darkness once we operate at that level? Imagine how much of a problem a free person is. Yabona umuntu okhululwa ku-bondage, umuntu ongasenayo imimoya emthomentayo, umuntu ongasenayo i-low self-esteem, umuntu ongenaso i-spirit of backwardness, umuntu ongenawo umoya wongakwazi uziba. Niyamazi umuntu o-operator kulo level uyinhlupha kanjani to the demons. No, ayana nozayithetha kule nto yematurity ba as we are going to continue khawuqale kuwe qala khawenze mapping. Where are your parents? What kind of a lifestyle were they leading? And check yourself, measure yourself ke ngoba azikho nezinto zabo ezilapha so that unyothule one by one so that xa sele sihlangene. My good God, can you imagine a leadership of a church yabantu abafree ngoba sekusiliwa ngezinto nje nezikhundla nangepodium yinto uba abantu zange bayifumane i-attention emawabo. Zange okowafunda zangafumane medal ngoba xa ifika apha uyaqala ufika endaweni atatazelwa kangaka akhona uzoyiprotecta umntu kaThixo by all means. If it means uba makakukhuphe akukhuphe because uzama udefend territory. Zange ayifumane
children, check the way you raise your own children. They never hugged you. They never told you that they love you. They never told you you can do it. That's a good girl. You can childhood issues. You are a 7-year-old trapped in a 40-year-old boat. Yile ufuna wonke umuntu athande ngoba ukhangela lathanda olukatata akho ngazange wombona ufuna bakuthanda ngamathela baba uChrist deal uzoba inhlupho soyinkosikazi yomntu songumyeni womntu uzoba inhlupho. You did not deal. You thought kubukholwa this thing did not affect or hurt you. Ikuhethishile deal ngoba the enemy is manipulating you using it. Deal. Ngoba sikakwenyani ngabantu ezikomitini abafuna uphuma banika abanye abafuna no-train omnyeke ungenani. No, une-childhood traumas. Khona njengoba umzali wakho, you lost your parent in a tragic way. Did you ever deal with it? Did you go for counseling? Sihlukana nalento uthi abantu xa bengakhali bebhujele hayi wo strong. Thina umncedi. Hayi mkhangeleni bakuthene ngakhali. Thena inkala nzinzi. Ehlelo into ebuhlungu kangaka. Don't put too much pressure on a person. Niyekena khale. Niyekena khale kuThixo athi Thixo kuyaqaqamba. Ngoba sikhule emakhaya kusithwa sulila thula. But xa sifika kuKristu we are exacting the same laws. Oh, Jesu ngicela uzothi ngizomoshika. Liberate yourself. Don't be afraid to liberate yourself. Ngoba ngokukhululeka kwakho you are like a doorway. Baninzi abafole emva kwakho balinde nje wena abakwazi abantwana bakho when to advance. You are the bar in your own family. Uthixo uyenze namababa ukuba you are not just a person, you are a system. You are a system in your family. Peter was a system. Wabulawa uJames nathula ibandla. Xa kubulawa kuzobula uPeter banjwa. The church woke up. Let you know this is not ordinary person lubanjwe. This is a system that is responsible for taking this thing. Isikhulisi sephambi. They engaged in prayer. Now we are abavala umnyango and pray. Uthi I am a system, not only in my family, but upon Bangalakon. I dare say a negative word. I spread and I release that spirit in the entire department. But immediately the ginger, everything changes. Goba, I'm not an ordinary man. Shandalabai. Understand who you are so that you can wage a good war. Sizothandaza. Sizothandaza. Khona omnye ubhuti wakhe wareleasa i-album phesheya ethi me against myself. Me against myself. I beat my own self, my own body. No, yilwana siqu sakho. Ngoba sisetyenziswa by the enemy to hinder your growth. Ilwa. When you claim Psalm 35:18, Yehova ilwa namalwana usigade because umuntu oqala olwana kwanguwe. Kwanguwe. Kodwa kwe ulikode. Uthi yilwa namalwana even if it's myself. If I'm fighting
emhlabeni kuvela omnye andithandazi kanjani ndinomona usuka ekhaya ndifuna kuvele mna ndodwa xa kuvela abanye ndiyabachitha ndithetha izinto ezingekhoyo ngabo qala ngabo. I am a witch of my own destiny. Qala ngam Thixo ngoba uba awuqali ngam abantwana bam will be worse than me. And if andiqali ngam abantwana bam bazokwenza double kum. Zokhohlakalelwa ngabantwana bam kum ngoba nam ndiyabakhohlakalela ngoba wam umzali wayendikhohlakalela ngoba emandleni ndiyafika ndikhohlakalela abanye oomama. Uthi umntu noba wenza impazamo in the church andikwazi ukumtritha ngesisa ngoba ndikhohlakele. Qala ngam. Cela sime ngenyawo. Because the Lord was saying He wants to release the spirit of Elijah. Not people who will go and prophesy per se, but people who will rebuild the altar of God. Because battles are won in the altars. However, now the spirit of Elijah, basa trapped born. They need deliverance in God. Because this assignment is so huge. But umabesabambeke kubo. Bengakadili nezinto ezikubo esibambe bona. They won't be able to operate in that dimension. He's here for a special deliverance. Hanori kashananga nebila kashata.